Ri khou livhuwa u joiniwa vha na mukalaha. Ri khou livhuwa u joiniwa vha tshi kha ḓivha na nṋe Lugwena Song 6 ndi muṱavha wa lwanzhe. Mbekanyamushumo i kha ḓivha yeneiḽa nthihi ya ro dzula ro ḓigeḓa. Zwikelekete ni songo hangwa uri mupasela u ambariwa. Mpho Mavhungu ri ambara zwikelekete ṅwana wa mukalaha a ri ambare zwikelekete uri ri kone u vha vho tsireledzeaho kha heḽi dwadze tshifu ḽi COVID-19. Vha kha ḓivha na nṋe hanefha kha mbekanyamushumo ṋamusi ri na vhaeni vhashu vhavhili ndi Mphumudzeni nṋe Tshiswinzhe na King Royal Muvenḓa. Ri ḓo pfha manzhi hafhanoni, muṅwe u nga ngeno kha mafhungo a dzi drama, muṅwe u nga ngeno kha mafhungo a vhubindudzi. Ri vha humbudze futhi uri tshipikwa dendele kha vho riṋe, i ri ndi ntshe vhuṱanzi uvhu. Tshipikwa dendele kha vho riṋe ndi u ṱuṱuwedzana kana u fhaṱana sa vhaswa, zwi ngavha kha talente, zwi ngavha kha vhubindudzi, ngori tshine ra khou ṱoḓa uri ri tshi vhone tshi tshi khou itea ndi uri ri vhone Afrika Tshipembe ḽine ḽo takuwa, Afrika Tshipembe ḽine ḽi na u bvelela ha vhaswa vhanzhi, ngori arali ra litshedzana vhana vha mukalaha, ndi a ni vhudza a huna hune ra khou ya hone. A vha ri ndi tshi khou ya u wana muyeni washu wo thoma ene a vha Mphumudzeni nṋe Tshiswinzhe, ndi ḓo vha ndi khou vha tambela tombo ḽa Tshigwara dzi ambe band, ndi u bva kha albamu yavho ya latest, ndi albamu yavho inoni ine kha ḓi tou duba na vhutsi ine ya vhidziwa pfhi Tshipalamulilo, luimbo lu vhidziwa pfhi Tshikona tsha Maṋanga. A vha ri ndi vha kwashe nyana ndi tshi khou tevhelela Mphumudzeni nṋe Tshiswinzhe. Na vho Mabuḓa. Wewe washu, ya hayani nga mvula, ndi mananga, ndi tshikona nga katara, ndi tshikona nga katara, ndi tshikona tsha vhakala, ndi tshikona tsha vhakala, ndi tshikona nga katara. Chana chiko chiko, chana chiko chiko, ulalo. Vhathu ri ambara zwikelekete. Chana chiko chiko, chana lumbelo, chana lumbelo, chana lumbelo. Welcome. Hey, welcome. Hey, welcome. Baba chiko, Baba chiko, Baba chiko, Baba chiko, welcome. Chimananga ni chiko, chimananga ni chiko, chimananga ni chiko, chimananga ni chiko, chana chiko chiko, chana chiko chiko, welcome. Hey, welcome. Hey, welcome. Hey, welcome. Chawalurumbere, chawalurumbere, welcome. Chawalurumbere, welcome. Hey, welcome. Hey, welcome. Chimananga ni chiko na, ni chikona chakakarai, ni chikona chakakarai, ni chikona chakakarai. Oh, welcome. Hey, welcome. Bamba patikoti, bamba patikoti, bamba patikoti. Welcome. Hey, welcome. Chawalurumbere, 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 chawalurumbere. Bamba patikoti, bamba patikoti, bamba patikoti, bamba patikoti. Chimananga ndi chikona, chimananga ndi chikona, chimananga ndi chikona. Vuna Mukhekhe, Vuna Mukhekhe nga mufumakadzi ndi Wester Rabaji. Namara vamwe vasidzana niyavonerera, namara vamwe vasidzana niyashava navo, namara vamwe lokovero niyaona sevisi, namara vamwe lokovero niyashava navo, namara vamwe namara vamwe vanna nevarekono, namara vamwe vakadzi. Wanga, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa ndi khou shengela, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa ndi khou tambula, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa munambe yanga, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa mwana we, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa ndi khou shengela, ndi ḓo pfa nawe, ndi ḓo pfa ndi we, ndi ḓo pfa nawe, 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 ndi ḓo pfa nawe. Vhathetshelesi vhanga, ndo vhuya naye muyeni wanga wo to thoma sa zwe nda fulufhedzisa. Ndo vhuya naye muyeni wanga wo thoma ene avha Mphumudzeni Netshiswinzhe. Ri ḓo pfa manzhi ngaye hoyu Mphumudzeni Netshiswinzhe uri ndi nnyi nahone ndi zwifhio zwine a khou ita. Ndi madekwana Mphumudzeni. Lokovhela muhasho na vhathetshelesi. O ṱwiwani? Nṋe ro ṱwa, ndi nṋe ri vhudziswa we. Nṋe ndo ṱwa zwavhuḓi. Ṱhaṅwe tsho to thoma ri ḓo ṱoḓa u ḓivhesesa uri musi ri tshi khou amba na Mphumudzeni Netshiswinzhe ri vha ri khou amba na nnyi? Mphumudzeni Netshiswinzhe ndi mufumakadzi, ndi mme, khaladzi, u lwoṱhe zwine mufumakadzi muṅwe na muṅwe avha zwone. Khamusi ngo to pfufhifhadza ndi nga to amba uri nṋe ndi ndo bebelwa Vuvha, nda alutshela Vuvha, nda dovha hafhu nda vhingwa Vuvha. Okay. Nga vhuḓalo. Okay. Ri tshi khou amba na Mphumudzeni, nṋe Mphumudzeni ndi muḓivha khwine, mara hu na vhathetshelesi vhane vha khou ṱoḓa u ḓivha uri ndi zwifhio zwine Mphumudzeni a vha khazwo, kana arali vhu vhubindudzi, ndi vhubindudzi vhufhio vhune Mphumudzeni a vha busy naho? Mphumudzeni ndi mufumakadzi ane a vha uri zwa zwino u busy na bindu heḽi ḽa u baker. Okay. Hu bakiwa dzi khekhe, zwikontsi, dzi mafini na dzi biscuits. Ndi hone vhubindudzi vhune nda vha khaho zwa zwino. All right. U tshi to thetshelesa u pfa uri ndi vhubindudzi vhune vhu na vhathu vhanzhi khaho hovhu vhubindudzi, kana arali u tshi khou to sedza hanefho vhuponi vhune na vha ni khou wanala khaho, ni nga wana uri hu na vhathu vhaṋa vhaṱanu vhane vha kha vhubindudzi vhune inwi na vha khaho. Ni kona hani u overcome dzi challenges dzine dzi vha dzi kha bindu ḽine ḽi vha ḽi na competition khulwane ngo ralo? Challenges dzi competition ndi zwithu zwine zwa vha ri ṱangana nazwo u kha vhubindudzi kana a huna wa kha vhubindudzi, dzi challenges dzi dzula dzi hone. Mara ndi nga tori ndi tshi zwi ṱalutshedza nda ri competition vele i hone, mara arali wa ḓi ḓivha, wa ḓivha product yau, wa ḓivha kumakethele, ndi makethisa hani, customer dzau wa dzi ḓivha, Hupfi a huna tshithu tshine tsha fhira customer kha vhubindudzi. Ndi zwone. Zwino arali hu nori u khou kona u treater customer dzau nga nḓila ine na vhone vha sala vho fushea, nahone arali ndi tshi khou ri ndi khou amba nga cake, hu nga si vhe na customer ine ya nga ḓa ṋamusi ya ḓa ya dzhenisa order ya cake nda i itela mbodza, matshelo ya dovha futhi ya vhuya. Zwi amba zwori arali nda vhuya nda khakhela customer nthihi, ndo khakhela vhathu vho no swika vhavhili vhararu, ngori u khou ṱuwa a ya a vhudza muṅwe uri hai nṋe ndo ya nda itisa hafhaḽani hezwo dzi tshimbile. Zwino u ḓiḓivha ndi zwone zwa ndeme. Uri competition vele i hone, arali nda ita mbodza ṋamusi u khou fhira ya ita kha muṅwe. Ndi zwone. Ḓa no mbudza Mphumudzeni, na thoma u zwi ḓivha lini kana u ḓipfesesa lini uri ni nga ni na lufuno ri tshi ḓa kha mafhungo o baker dzi cake? Zwino tshiṱori tshanga itsho tshi to sisa no to sisa, ndi tshi to tshi amba muṅwe muthu anga si vhuya a tshi pfesesa. Nṋe zwa dzi khishini ndo vha ndi sa nyagi no sendela khazwo. Ndo aluwa mme anga vha tshi baker nga maanḓa, nahone ndo vha ndi tshi to imela thungo nda to sedza vha tshi khou ita zwithu zwoṱhe. Hu tshi to pfi tshikontsi nga ngomu khishini, nṋe nda ndi sa ḓivhi nori ndi tshi pfi fulauri i ya ṱanganyisiwa na mini zwa vha tshithu tshithihi zwa vha tshikontsi. Ndo vha ndi tshi to vhona hu vhuṱolo kha nṋe. Ha swika tshifhinga tsha ḓo pfi ndi khou yo vhingwa. A kona u vha yone thaidzo yori zwino muthu a khou yo vhingwa u ḓo to swika hune a khou ya hone ha to pfi zwikontsi zwi khou rengiwa, muthu a na zwanḓa. Ha vha hu hone nṋe ndi khou thoma u dzhena khishini. Ndi khou humbula ḓuvha ḽe nda dzhena khishini, murathu wanga o to zwi sea no zwi sea, a ri inwi zwa vhukuma kuma ni khou dzhena khishini, na nda ri nṋe ndi khou i dzhena khishini, ndi khou ita zwikontsi. Ndi khou humbula ndi tshi dzhena khishini hone ndo to fara risipi na dzi ingredients dzoṱhe dzi phanḓa hanga. Nda nda ita tshikontsi tsha khwine nga maanḓa, tshi sange tsha muthu ane a khou to thoma. U bva hanefho nda to zwi dzhia nda zwi ita serious, ndi tshi vho to dzhena khishini ndi songo tsha fara tshithu phanḓa hanga. U vhuya u swika ndi tshi ḓo vhona uri hai, ngauri zwino zwa dzi kontsi na dzi biscuits ndi khou zwi kona, ende ndi na dzangalelo ḽa uri ndi ḓi wane ndi tshi khou kona u tou pfi ṋamusi ndi birthday ya vhatukana vhanga, ndi tshi khou to ḓi bakela khishini yanga, nda kona u takutshedza, nda kona uri ndi ye tshikoloni tsha u ita dzi cake, nda kona u zwi takusa u bva hanefho. Tshithu tshine tsha to ni ṱuṱuwedzesa nga maanḓa zwino no no vha kha heḽi bindu ndi tshini tshine tshi to ni ṱuṱuwedza uri ni dzule no no vha khaḽo heḽi bindu ḽa u baga? A huna tshithu tshine tsha ntakadzesa u fana na musi ndi tshi khou pfi ndo baga cake, ndi khou vhona muthu o nthumela feedback murahu, o nthumela tshinepe murahu, o fara cake dzanga a khou smile. U takadza customer ndi zwone zwine zwa khou to mphusha u swika zwino. Yo. Zwino ḓa no mbudza Mphumudzeni, nga murahu ha miṅwaha ṱhaṅwe mivhili kana miraru, i Dzuvha Baking ni khou ṱoḓa i vhona i ngafhi? Nṋe ndi khou ṱoḓa ḓi vhona ndi tshi khou tou rana khamphani ya vhukuma, ndi tshi khou tou pfi ndi khou tou ḓi shuma, u tou ḓi shuma. Zwa zwino ndi na mushumo, ndi vha ndi khou ita mishumo nga mivhili ngori ndi na wa vhudededzi. Mara ndi khou ṱoḓa u ḓi vhona ndo no litsha hezwi zwa vhudededzi, ndi tshi khou tou shuma nṋe muṋe, ndi tshi khou traina na vhaṅwe vhathu vho vhane vha vhori vha khou ṱoḓa u ḓi wana na vhone vho vha khou dzhenelela kha vhubindudzi. Na namba na katela iṅwe mbudziso enda ndi khou ṱoḓa u vhudzisa uri arali hu na muthu ene u khou ṱoḓa u gudisiwa, ni zwanḓa zwaṋu zwo vulea na? Okay, iyo ndi ḓo namba nda i fhufha. Hai, songo fhufhiwa, ndi nga namba nda fhesa uri zwa zwino a thi a thu tovha na space tshine nda nga ri ndi ḓo vhidza vhathu vhavhili vhararu ra ṱangana nda vha gudisa. Okay. A thi a thu vha na hetsho space, mara ndi khou fulufhela uri musi tshifhinga tshi khou ḓi ya phanḓa space ndi ḓo vha natsho nda kona u thoma u gudisa vha vhaṅwe vhathu. Alright. So ḓa no mbudza zwe ra to zwine nṋe ndo to sedzesa kana nda ri ndi tshi khou tshila nda sedza nda zwi vhona ndi zwori vhunzhi ha vhathu vha tshifumakadzini a vha na that thing ine ya pfi self esteem kana u ḓifulufhela vhone vhaṋe. U ṱoḓa u ḓi thomela tshiṅwe tshithu fhasi, muthu a ḓirwa khana a ri hetshi tshithu ndo to tshi thoma. Hu tshi to nga ri hezwo zwithu zwi vha zwi khou itiswa ngori vhathu vhanzhi vha imiwa phanḓa nga fear. Ni nga tsivhudza mini muswa ene ndi kale na muloro wo ḓi thomela bindu, ḽi nga vha ḽi si ḽo baker, ḽi nga vha ḽi bindu ḽifhio na ḽifhio ḽine ḽi nga mu maanḓafhadza matshelo a sala a mufumakadzi ene a nga amba uri ndi muthu o gudaho kha Mphumudzeni. Ni nga fha ngeletshedzo ya hani kha muswa ane a nga vha khou ṱoḓa u ḓithomela vho bindu? Ngeletshedzo ine nda nga ifha mufumakadzi ane u tshe o dzula o puta zwanḓa u khou amba uri a hu na mushumo, a hu na zwikene, ndi na muḽoro ukene une nda khou ṱoḓa u bveledza mara ndi kha ḓi tshuwa. A hu na tshithu tshine tsha nga konadzea arali iwe wo dzula wo puta zwanḓa. U swikela iwe muṋe u tshi zwi putulula wa ḓivhudza uri nṋe Mphumudzeni ndi ḓo zwi kona, ndi khou zwi thoma ndi ḓo zwi kona. Ende tshithu tshine nda tshi funa ndi zwa uri nṋe iyi nḓila a tho ngo i thoma ndi ndoṱhe. Ndo i thoma ndi na muṋe wanga ane nda ḓivha na zwa uri a nga si mpfeile nḓilani, a nga si ntshigise a nkhonisela ḓaraṱani a ri hai kha ri khone hafha. Ndo i thoma ndi na muṋe wanga ane ndi khou ḓivha na zwa uri hoṱhe hoṱhe musi ndi tshi khou pfhi zwa zwino ndi nga ngomu khishini ndi khou ita khekhe nkene, ndi na muthu ane a vha uri nṋe u khou ngaida. Ndi tea uri ndi thetshelese to that voice ine ya khou amba na nṋe uri ṅwana wanga hafha kha ri zwi itise so, hafhanoni wa tshimbila nga heinoni u ḓo swika hune wa khou ya hone. Na nṋe muṋe zwi a ita uri ndi songo pfha ndi na hedziḽa nyofho dza uri muthu u ḓo ri ndi ḓo ri ndi tshi vho shera na muṅwe muthu lune ndi khou ṱoḓa u thoma tshikene a ri ee ni ḓo zwi kona naa. Ndi uri ivha na vhuḓifulufheli, zwi vha nga ngomu kha iwe muṋe, wa ḓivhudza uri ndi ḓo zwi kona, wa takuwa u ḓo zwi kona. Ndi zwone. Hezwo u ḓo zwi kona, mara ndi nga si ḓi gagamise ndi Mphumudzeni ndo rali nda ri nṋe ndi ḓo zwi kona nga nṋe muṋe. Kha ri vhe na ane a ḓo ri ranga phanḓa, kha ri vhe na ane a ḓo ri dedengedza kha nḓila dzoṱhe dzine ra khou ḓo tshimbila khadzo. Hu na muṅwe muthu hafha ane a khou ri ṱalela ane a khou amba uri zwa u ḓi shuma ri khou zwi pfha na zwa u vula kilasini a zwi ṱavhanye na nṋe ri khou ṱoḓa u gudisiwa vho baker. Ndi Mpho Mavhungu oyo. Okay. Mpho Mavhungu ndi khou zwi pfesesa nga maanḓa zwine na khou amba zwone. Nṋe ndo no amba zwa uri zwa zwino a thi na space. A thi na thi thu vha na space tshine nda nga vhidza vhathu vhavhili vhararu a ri ṱangane. Ri nṋe dzuvha ndo tou i thoma last year. Kukhitshe kwanga ndi kuṱuku nga maanḓa kune nda khou vha ndi khou shumela khako. So uri ndi vhidze muṅwe muthu ndi ri i ḓai ri vhe ndi khou gudisa, ndi khou zwi funa uri na vhaṅwe vhathu vho ri aluwe ri vhanzhi. Ndi zwone. Ndi khou vha selfish. Mara problem yanga so far ndi yeneyo ya uri hai a thi athu vha na space. Hu na vhathu vhane vha nga vha khou sokou pfesesa uri mishumo ya Mphumudzeni mara ndi yone. Arali hu na muthu ene a nga vha a khou ṱoḓa cake, a nga ya a dzi, hu na siaṱari ḽine ni nga vha ni naḽo ḽine muthu a nga ḽi dalela a ya a dzi vhona? Nṋe ndi na siaṱari hanefha kha Facebook, vha ya vha sedza Dzuvha Baking kana vha sedza Mphumudzeni Tshidiri Muṋe Tshisunzhe Nengudza, vha ḓo ngwana mishumo yanga yoṱhe ndi ya nda i posa haningei uri vhathu vha to ḓi vhonela nga vhone vhaṋe uri a i nthu ine ya khou tou ambeleliwa, i khou tou itea. Arali hu na muthu ene a nga vha a khou ṱoḓa ni kwama, ni ḓo prefera u kwamiwa nga nomboro dza luṱingo kana muthu a nga tou ni inboxela? Ṱhaṅwe thaidzo ya ḓivha yo ri ni a wana uri hu na vhathu vhane a vha na dzi Facebook mara vha khou ṱoḓa tou panga order yo ri vha wane cake, vha tou vha na vhuṱanzi uri ngoho hezwi zwi ambiwa uri Dzuvha Baking i ita hezwi, nṋe ndo tou vha na vhuṱanzi, ndo tou zwi fara. Nṋe a thi na thaidzo, nambara dzanga dzi a sala muyani. Ndi 082 082 766 766 2224. 2224. Ndi tshi ḓo dovha hafhu nda khwaṱhisedza kha vhathu vhane vha vha khou ṱalela na u thetshelesa uri musi ri tshi ni humbetshela number phone, ri khou amba na vhadzuvha vhene ri vha ri khou amba nga zwo baker. Musi ni tshi khou founela Mphumudzeni, a zwi vhe zwithu zwa baking. A zwi vhe related na Dzuvha Baking, na ri songo vhuya ra shumisa number phone u ṱwa ri khou fotonya muṅwe muthu ri tshi ḓo, a zwi vhe zwa baking. Ndi zwa vhukuma. Mphumudzeni, ri ndi tenda uri ngeletshedzo ye na ri fha ṋamusi, ndi khou tenda uri i khou yo wela nḓevheni dza muṅwe muthu, muṅwe muthu wa vha o puta zwanḓa, u khou yo takuwa na ene wa ḓivhudza vho irini na nṋe vho ndi yo ḓi maanḓafhadza. Arali Mphumudzeni o zwi kona, hu na o mu konisaho, hoyo o konisaho Mphumudzeni na nṋe a nga kha ḓi nkonisa. Ndi soko pfesesa uri u khou yo takuwa na ene a ya a ḓi itela something. Ri tshi ri Mphumudzeni ri khou ni livhuwa nga maanḓa u vha na ini kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Hu khou livhuwa nṋe na vhathetshelesi haningei, ndi ri kha ri takuwe ri shume, kha ri takuwe ri shumele vhana. A hu na upfhi ri khou lindela government, government i nga si ri kone roṱhe vhathu vha Mudzimu. Kha ri takuwe ri ḓi takuse nga riṋe vhaṋe ri vhone uri ri bva gai ri ya gai. Mphumudzeni ri khou livhuwa zwinzhi. Hu khou livhuwa nṋe. Ndaa. Khezwo vhafuni vhatikedzi vha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa ndi mufumakadzi o tou takuwaho o zwi vhona uri ndi zwa ndeme u ḓiitela bisinese uri na ḽa matshelo ḽi tshi ḓa u dzule u tshi vha wo lugela u ita zwiṅwe zwithu. Khoyo o ya a takuwa a ḓiitela bindu ḽawe ḽa Dzuvha Baking. Na inwi sa muswa na vhone sa mualuwa vha nga ya vha ḓithomela bindu ḽavho ngori zwo ri vha ḓo tou ṱwa vho lindela muvhuso. Muvhuso khou vha fha ino ya 350. U to amba ngoho a i na mushumo arali ri tshi khou tou vha ri tshi khou tea kha reality. Vhana vha mukalaha a ri takuwe. Tshipikwa tshihulwane tsha heyi mbekanyamushumo ndi ḓo dzulela u tshi dovholola ndi u ṱoḓa u vhona vhaswa vha tshi khou takuwa vha ya vha ḓi ita uri matshelo vha sumbee uri nṋe ndo takuwa nda ḓi imisa nga nṋe muṋe. Vhaeni vhoṱhe vhane ra vha ri khou vha vhidza ḓuvha na ḓuvha, ri vha ri khou vha vhidzela uri vha ḓe vha ni khwaṱhise kha zwithu zwine na nga ni khou ṱoḓa u zwi thoma. Muyeni wanga ane a khou ḓo tevhela zwino ndi King Royal Muvenḓa. Ndi muṅwe wa vhaṅwali, ndi muṅwe wa mutambi wa dzi drama, ndi muṅwe wa dzi producer, ndi MC. Yo, ndi ḓo vhuya nda tshinya mafhungo. I ri ni ndi ye khaye nga Leonard Dembo a tshi khou ḓa kha vhewa a tshi ri a zwi goni. Dzhenani Leonard Dembo. Mphowe, ndi kombela ni mpostele nambara dza Royal. Ndi kombela ni mpostele nambara dza Royal, please. Azvigone kuita zvaunoda iwe, zvese zvaunenge wakaronga kusvikira zuva rasvika, zvimwe ndotosiya zvakadaro. Mpho na inini ifana na Royal na Leonard Dembo. Ani mphi nambara dza Royal vhathu vhashu. Azvigone kuita zvavanoda iwe, zvese zvavanenge vakaronga ndiri kusvikira zuva rasvika, zvimwe vanotosiya zvakadaro. Azvigone kuita zvatinoda isu, zvese zvatinenge takaronga kusvikira zuva rasvika, zvimwe tinotosiya zvakadaro. Bam, bam, bam. Zwino ri tshi amba nga vhana vho no fana na vho Leonard Dembo, ri khou amba nga maṅwe mazhakanḓila. Vha ḓo vho muḓivha kha albamu dzi no fana na vho Nzumbu Ndamenya, Tshitekete, Manager, Zizi, Popo. Hey, u amba nga Leonard Dembo ri nga amba ḽa kovhela. Ndi vhaṅwe vha vhanna vhe vha vho ifara ye nḓowetshumo ya muziki. Khe vhaḽa vha vho bebiwa ngei murahu nga ṅwaha wa 1954, vha ḓa vha ri sia nga ṅwaha wa 1967, vha ḓa vha ri sia nga ṅwaha wa 1996 nga dzi 6 or dzi 7 dza April. Leonard Dembo ndi vhaṅwe vha vhanna vhe vha vha na vhukoni nga maanḓa. Zwino khezwiḽa ndo thamuwa ndo vhuya na muyeni wanga wa vhuvhili, ene ndi King Royal Muvenḓa. Hafha zwino ri khou tea uri ri yo pfha manzhi. Ndi tshi kha ḓi ri kha vhaṱaleli vhanga, vhathetshelesi vhanga, ndi tshifhinga tsho ri ni ṋekedze muyeni wanga nḓevhe, ni gude zwinzhi, ni ḓivhe zwori ri tshi amba nga sia ḽa entertainment ri vha ri khou amba nga mini. Royal ndi madekwana. Sivhali. Ndando na? Hu tou itani? Nṋe ri hone tshoṱhe, ri vhusangeyo man. Ndi muyani, ndi muyani. Ehe. Ri tshi khou amba nga Royal Muvenḓa ri vha ri khou amba nga nnyi ṅwana mukala? Royal Muvenḓa, heḽi dzina ḽo hulesa nga maanḓa heḽinoni. Ndi dzina ḽihulu nga maanḓa. Nga dzina ḽanga ḽa vhukuma ndi pfi Takalani Mulaudzi, u bva ha Mashau Bodwe, haningei ha Mashau Bodwe hune ha vha mitsheloni. Okay. Zwino hoyu Royal Muvenḓa ndi muḓivhalea kha matangwa, ndi muṅwali wa matangwa, ndi mutambi wa matangwa, ndi MC, a dovha hafhu a vha casting director wa Flamingo Entertainment na executive committee, u wela kha executive committee ya Front Six Desk Show. Okay. Zwino ndi ngo to ṱukufhadza, ndi nga to amba zwezwo. Musi ri tshi khou amba nga Royal, ndi dzifhio thandela dzine zwa zwino ri nga ri Royal u busy ngadzo? Royal zwa zwino hafhanoni u khou shumana na iṅwe ine ya vha tshibulebule hafhanoni kha Flamingo, u khou shumana na iṅwe thandela ine heyo thandela i ḓovha i khou shumelwa haningei tshikhuwani. Okay. Dzina ḽa movie ḽi tshibulebule ri ḓo ḽi amba musi zwo no khunyelela zwoṱhe. Okay, okay. Musi ri tshi khou amba nga heneyo drama ine ya vha tshibulebule, ndi vhafhio vhathu vhane na khou shuma navho u swika zwino? Hafhanoni kha Flamingo, ndi nga si hangwe musiwana Mpho Mavhungu, ene a vha ene marketing director wa Flamingo. Okay. A dovha hafhu ha vha na Madilonga Pfarelo. Hoyunoni ene executive producer wa Flamingo. Okay. Ndi nga to amba ine ya vhuvhili, huna vhanzhi nga maanḓa ine ra shuma navho khayo, ro katela na vhafumakadzi na vhathu vhoṱhe nga angaredza u ya nga fhambana. Okay. Zwino heyi mbudziso ndi ḓo i dovholola. Ndi tshi khou amba ndo beizela kha muvi une ni khou amba uri u tou vha tshibulebule. Vhatambi vhene na khou shuma navho ndi vhatambi vhene ndi vhatambi vha ḓivhalea kana ndi vhathu vhene ni khou tou thoma navho fhasi? Hafho ri khou takuwa na vhathu vhene ri khou vha developa vhane ri khou vha thoma fhasi, ndi vhathu vhene ndi ḓo ra khou setsha ngo fhambana fhambana nga village town hoṱhe huṅwe na muṅwe setsha dzi talent dzavho. Ngauri talent dzi vha kha vha vhathu ndi ṱhaṅwe ni tshi nga to ri thusa ngo ima fhethu hune network a i nga ri feili. Ri khou ṱoḓa uri vhaṱaleli vhashu vha pfhe information yoṱhe ine i khou tea uri i sale i fhedze i thuse muṅwe muthu ḓuvhani ḽa ṋamusi. Okay. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha fhanoni uri kha hanevho ndi ifhio channel ine na i shumisa vheiwe musi ni tshi khou ṱoḓana na vhathu vhane vha nga tamba matambya, nahone ni vha no sedzesa mini musi ni tshi kona u dzhia muthu uri hoyunoni ndi ḓo ya nda tamba naye kha ḽitambwa ḽikene? Rine ri believe kha zwithu zwo no vhidzwa upfi monologue. Okay. Hezwi vha ita monologue ri a kona u vha dzhadzha na musi vha kule na riṋe, ri a kona u dzhadzha kutambele kwavho, ri a kona u dzhadzha uri vhone vha nga kona kha vha nga fitha gai. The moment zwa zwino nda ndi tshi khou amba ndi khou rivela dzi monologue dza dzi casting dzoṱhe dzine dza uri dzi amba Flamingo. Royal, vhaṱaleli vhanga hu na Thabelo wa Khavhadi ene a khou amba uri u khou kundelwa u ni pfa. Hafho thetshelesa zwavhuḓi. U khou kundelwa u ni pfa zwi tshi bva kha mafhungo a network zwi tou ngari ni tshi nga to nthusa ngo to sudzuluwa nyana. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou ṱoḓa u pfesa information heinoni. Ndi soko pfesa uri hafhanoni ndi ri nga vha ri na dzi extra nnzhi dzine dzi nga vha dzi khou ṱoḓa ni joina kha ḽeḽo ḽitambya kha tshetsho tshiimiswa tsha vheiwa tsha Flamingo. So sudzuluwani zwiṱuku ni ime fhethu hune ra nga vha ri tshi ḓo to ni pfa khwine. Okay, zwino ndi khou pfala zwavhuḓi. Ya, tonga ri ndi khou ni pfa. Thabelo, arali ni si khou mu pfa Royal kana hu na muthu ene na u swika zwino ha khou mu pfa, ri vhudzeni uri ani khou mu pfa, then ri naye Royal hanefha muyani. Royal, ni ri ni shumisi ni to zwi itisa hani hani? Musi vha tshi ita monologue ndi wone une una ṱalutshedza dzi emotions dza muthu, una ṱalutshedza dzi facial experience ya muthu, zwa dovha zwa ṱalutshedza futhi uri oyu muthu ndi muthu ḓe, a nga kona na kha dzi party dzine ra khou mufha dzone. Okay. Ngori dziṅwe dzi party dzi ṱoḓa u lila, dziṅwe zwi ṱoḓa muthu ene a vha uri u vha a na serious emotions. Hezwo zwithu zwi koniwa nga fhedzi ngo to ita monologue. Zwi amba uri arali i casting kana ri tshi khou amba nga casting, ri khou tea u wana muthu ene muṋe u a ḓivha nga monologue, ri khou mu funza uri monologue ndi mini, ra dovha hafhu ra mu equipa sa Flamingo. Ri shuma nga zwezwo, ri shuma u equipa vhathu uri vhathu vha kone u vha na raw talent yavho ya raw i kone u vha professional. Okay. Zwino u swikela zwino kha industry ya entertainment, ndi dzifhio khaedu dzine na nga to amba uri ṱhaṅwe ni khou ṱangana nadzo? Ni nga wana uri hu na vhathu vhene vho lindela u thusa kha khaedu nkene na nkene. Ndi dzifhio khaedu dzine na nga vha ni khou ṱangana nadzo u swika zwino? Sirali, hafha zwi ṱoḓa u zwifha lini, hafha fhethu hu na thaidzo ya masheleni nga maanḓa, thaidzo ndi ya masheleni nga maanḓa. Ngori vha ḓo wana uri hoyu muthu khamusi u khou ṱoḓa u bveledza zwigebe zwawe henefha, a vha uri khamusi ene muṋe ha khou kona u ḓivha tshanele dza serious dzine a nga shumisa uri a kone u wana vho budget yo ita fiḽimu yawe uri i kone u vhonalavho, ngori fiḽimu u ṱoḓa budget. Zwino ḓa no mbudza, arali hu na muthu hanefha ene a nga vha a khou ni ṱalela u khou zwi pfa zwa uri okay ndi vhathu vhene vha khou ṱoḓa u shumana na mafhungo a mimuvi, ni wana uri ndi muthu ene ṱhaṅwe o ḓi farela dzi khamera dzawe, u na muhumbulo uri ndi khou ṱoḓana na vhathu vhene ndi nga shumisana navho, avho vhathu ni a kona u vha ṱanganedza uri ni kone u shumisana navho? Nga muya mutshena, ngori hafhanoni ndi shuma ngo nga nyambedzano. Arali ra kona u ritsha nyambedzano dzashu zwavhuḓi, ri a kona u shumisana. Alright. Zwino Royal, hu na vhathu vhene vha nga ri vha khou ṱalela, ndi na lufuno nga maanḓa ri tshi ḓa kha sia ḽa acting, ndi na lufuno ri tshi ḓa kha mafhungo a music, ndi na lufuno na vhuṅwali, ngoralo ri tshi khou tea kha entertainment u ya nga zwine tshiimiswa tsha vheiwe tsho ḓiimisa ngazwo. Vha ni wanisa hani, vha ni kwamisa hani? Havha vhathu vha ri wana kha Facebook, ri ḓivhidza Flamingo Entertainment. Ra dovha hafhu ra vha na iṅwe page ino vhidzwa upfhi front seat, front desk seat. Okay. Ayo front desk seat ndi yone yo no ṱanganedza zwoṱhe zwine zwa vhori zwi khou yelana kha entertainment, ndi front desk tsho online. Heinoni nthu vha i tevhelela nga maanḓa, i vha i khou shumana na zwezwi zwa u ṱanganedza zwithu. Ha dovha hafhu ra vha na dzi page dzo vhalaho dzine dza yelana nayo, na iṅwe no pfi Royal Muvenda vha i tovhelela na yone, i vha i khou shera zwine zwa khou bvela kha dzi page dzoṱhe dzino. Okay. Royal, ṱhaṅwe tshine vha nga to fhedza u kana u ṱoḓa u ḓivha ndi tsho uri no bula uri hezwi zwithu zwi khou yo shumiwa tshikhuwani, zwavho nga ṱhaṅwe zwi ri vho fhedza ro no valela vhathu vhene vha vha vhuponi ha mahayani, ri nga vha ri khou amba Venḓa kana ngafhi na ngafhi, ni ri mini nga vhathu vhene vha vha Venḓa? Ndi nga si hangwe vhathu vha ri Venḓa, ngori na nṋe ndo takuwa Venḓa, ndi muthu ono bva mahayani. Ngori ra sedza mahayani ndi fhethu hune zwithu zwinzhi a zwiho, zwi a konḓa u wanala. Naho wa to vhudza mubebi wawe uri ndi khou ṱuwa ndi khou gudela ḓirama, vha nga si useless nga maanḓa, ngori a vha zwi pfesesi. Kana wa ri u khou ṱuwa u khou gudela muzika, a vha zwi pfesesi, ngauri ndi zwithu zwine zwa vhori a ri ngo ḓavuka ngazwo. Zwino arali havha vhathu vha hone, Rine ri khou vha ṱanganedza, kha vha ri kwame inbox kha Flamingo Entertainment ri ambe. Okay. Hanefhaḽa kha Flamingo Entertainment vha ḓo vha sedza kha page ya hone, huna dzi number phone vha dzi dzhia vha dzi shumisa, vha ri foinela ra amba. Okay. Huna mbudziso hafhanoni ine thi ḓivhi zwori ni ḓo i fhindulana. Vha ri Okay. zwino ro ya ḽa kha TV vhathu vha tshi khisana vha khisana zwa vhukuma na. Okay. A vha ri ndi fhindule nga u tou ralo. Zwithu arali vha compromise a zwi nga tshimbili, zwi amba zwori na marketing ya hone nga si vhe yavhuḓi, ngori tshiṅwe na tshiṅwe a tshi ngo tea u compromise-iwa. Ri to compromise zwiḽa na zwiḽa zwine zwa vha uri zwi sumbedza uri havha vhathu vha kha relationship, zwo no nga zwa sexuality ri a zwi sacrifice hezwinoni, mara ri tshi ḓa kha kissing na zwezwi zwiṅwe zwi a itiwa uri heyo fiḽimu i vhe na value. That's why vha tshi wana dzi fiḽimu dza hangei zwithwani dzi khou rengisa nga ndavha ya zwezwo. Royal, ndi tshi khou tenda uri arali hu tshi kha ḓivha na zwinzhi ri ḓo dovha hafhu ra uya kha inwi futhi na dovha na ri bvisela khagala, ende ri khou fulufhela uri kha ḽeḽi ḽitangwa ḽine ḽa khou ḓo ḓa ri ḓo ita uri ri ḓivhese zwinzhi nga haḽo musi ḽo no bva. Ri ḓo dovha ra ni vhidza hafhu na vha muyeni na ṱalutshedza the way ḽine ḽa ḓovha ḽi khou shuma ngayo. Ri tendeleni ri ni livhuwe riṋe vha Vho Tshimange na muṱa wa Lwanzhe FM uri ri khou ni livhuwa ro vha na inwi hafhanoni kha Ro Dzula Ro Ḓigeḓa. He muṱa wa Lwanzhe. Ndanduna. Ndi khou nyanga u ni sia na hezwi kha Vho Tshimange mani. Vho Tshimange a vha khou wanala vha muthu. Ndo ndo vha vhudza uri kubudzane kuḽa kwana nyimadzi ndo ku wana. Kubudzana kwana nyimadzi ndo ku wana. Ndi khou sokou ya kubudzana kwana nyimadzi ndi kale vha khou lila ngako kubudzana. No, ana vhuthada. Irini ndi ite nga heyi nḓila ni sathu ṱuwa. Ndi dzhie 2 minutes ndi ri arali hu na vhathu vhane vha nga vha khou tama u ni vhudzisa something, kha vha foune zwino kha nomboro ya 072 520 6623, 072 520 22 072 520 6623. Ri khou humbela uri arali hu na muthu ene a khou ṱoḓa u ḓivha zwinzhi a nga founa zwino ri ambe na Royal a tshi kha ḓivha hanefha muyani, ngori hu na dzimbudziso nnzhi ṱhaṅwe dzine nṋe a thingo kona u dzi katela. Vhathu founani kha 072 520 6623. Iri ndi vhe ndi khou ni tambela luimbo nga hanefha nga murahu, ndi mukumbuke nga Alec Macheso. Ro lindela dzi line dza vheiwe 072 520 6623. Ro muno ḓivha na muyeni ndo vha ṱanganedza nda. Nṋe ri hone tshoṱhe mani. Nṋe ri hone mani. Ndo ro ḓivha uri zwino ngori riṋe ri hafhanoni Venḓa vha ḓo to zwi itisa hanefho riṋe vhathu vha re Venḓa. Vhathu vha re Venḓa kha vha ri kwame kha Flamingo Entertainment, then ri ḓo kona u amba uri ri dzudzanyisa hani, ngori na hanefha Venḓa ri na vhathu na vhashumisani vhane vha shuma navho, zwi amba zwori zwi a konadzea uri vhone arali vha Venḓa vha kone u wana tshikhala vho na vhone. Yo pfala phindulo muthetshelesi. Nda. Vho ipfa phindulo? Oh, vho no ṱuwa. Ṱhaṅwe vha fhinduleni vho no vha haningei muyani futhi. Okay. Havha muthu arali vha khou ṱoḓa u joina Flamingo Entertainment vha ri kwama kha inbox yashu Flamingo Entertainment. Then vha tshi ri kwama ri ḓo kona u dzudzanya uri vha gai vhukule, ngori Tshivenḓa ḽo lapfa ḽo angalala. Ri fanela u ḓivha vhukule havho ra kona u ḓivha uri ri konisa hani u dzudzanya dzi riedzani dza Venḓa dza kona uri ri dzule fhethu huthihi hune ra ḓo kona uri arali khamusi hu tshi khou pfhi u bva khamusi vho Venḓa haningei fhasi ri kone u kuvhanganya, ri ḓo kuvhangana gai vhathu vhashu ra kona u ita idzi rihasali dza hone. Okay. Thabelo kha vhadi ri kha ḓi livhuwa zwinzhi uri kuvhudzisele ndi kwavhuḓi, ri kha ḓi livhuwa. I rini ri tshe ro lindela ri vhe ri khou isa phanḓa na luimbo lwa Luke Macheso. Kha vha dovhe vha nkwame futhi kha 072 520 6623, 072 520 6623. A vha vhudzise zwinzhi nga maṅwalwa, a vhudzise zwinzhi nga music, vha vhudzise zwinzhi nga acting. U hone Royal King Royal Muvenḓa hanefha muyani. Kha vha foune 072 520 6623. Inotech Mushavi Royal, okay. Trendy tshiṱitshi swika zwino tshi kha ḓi to wanala hanefha online, ri tsha hanefha online, ri khou shumana nazwo uri vha tshi wane, vha ḓo pfha zwinzhi. Nga thikhedzo ya vhiwo ndi a zwi ḓivha zwa uri kha ḓi aluwa. Vhathu vhane vha kha ḓi ṱoḓa u vhudzisa zwinzhi, 072 520 6623, 072 523 520 6623. Founani ni vhudzise, ndi naye Royal Muvenḓa, information yo to rali.